Kuv nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na yom. Kuv hu ua Kob xeem Vaj yom, xyoo no kuv muaj hnub nyoog uas 20 xyoo na yom. Ntawm kuv tus kheej yom, kuv kuj tau sau tau ib txoj nkauj tshiab na yom, txoj nkauj tshiab no muaj lub npe hu hais tias Poj Nrauj Ntxim Hlub na yom. Txoj nkauj no kuv sau tawm los thiab hu tawm los xav txhawb nqa txog rau uas nej cov poj nrauj na yom, uas twb mus yuav txiv los lawm es twb ua poj nrauj es los tsuas nyiam txiv nyob na yom. Txoj nkauj no kuj nws muaj lub qhov mais hais tias txawm nej muaj lub npe hu ua poj nrauj lawm los nej txhob tseem maj tu siab na yom. Vim tias lub npe poj nrauj nws tsuas yog ib lo lus xwb, vim tias tus uas hlub yus tiag tiag, tus uas nyiam yus tiag tiag na yom, yus yeej tsis paub yom, yeej muaj ib hnub twg yus yuav tau ntsib nws thiab nws yuav los hlub yus tiag tiag na yom. Kuj nej cov poj nrauj kuj txhob tseem maj tu siab yom, vim tias nej tseem tsis tau ntsib tus uas nws hlub nej tiag tiag xwb yom. Kuj xav kom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom, pab tiv tam rau kuv tshooj YouTube na yom. Kuv tshooj YouTube lub npe hu tias Kob Vaj Channel yom. Pub tiv tam a tsam tsis tau coob yom, vim tias kuv nyuam qhuav pib xaj, nyuam qhuav pib leej tooj yom. Kuj xav kom kwv tij neej tsa pab tiv tam rau kuv, pab kom like kom share rau kuv thiab yom, kuv kuj ua tsaug yom. Thiab tom qab no kuj xav hais rau kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus paub hais tias txawm kuv txoj nkauj yom, hu tau tsis zoo thiab ua MV tsis tau zoo los thov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus muaj lub siab yuav pab zam txim rau kuv thiab yom, vim tias kuv nyuam qhuav pib hu nkauj thiab nyuam qhuav pib xaj xeem tus ees xwb yom. Kuj thov thov txim rau kwv tij neej tsa yom, txawm hu tau tsis zoo yom, kuj ua tsaug ntau ntau yom rau kwv tij neej tsa. Ntxim hlub, txhob tseem tag kev cia siab, qhov uas yuav ua nkauj fab. Lub npe poj nrauj tsuas yog ib lo lus xwb, qhov tiag qhov tseeb tseem tshuav cov neeg tos zoo koj lub, txhob txhawj tias lub